Tangsalo Agarwood Plantation no twiwi Bachaibari Community Hall nogo salsani workshop panda khlaijakha. Asalni pandao manjakha hasteni bolong montri Animesh Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Asalni pandao hasteni bolong montri Animesh Debbarma no karwibo manjakha All Tripura Agar Association ni achukphang Shailesh Nath, Forest Department ni PCCF RK Samal, Khowai Hangkorni DM Rajat Pan, District Forest Officer Ashok Kumar no khobwi kubun adongrok. Asalni pandao kok sanani thangwi montri Animesh Debbarma sakha, 1 kg agar buphangni rangmari 20 lakh rangmari hai wngo. Abai hinwi no dalbidal kok sakha montri Animesh Debbarma. Rangers, SDFOs, directors, DFOs कितना काम किया इसके ऊपर? हाँ प्रसाद, एक दिन में अगर वो पॉलिसी हुआ, 2021 में जो पॉलिसी आप बनाया और वो registration bagi form to agar buphang tongkhe kintu norok registration khaidi, nogo haino khiklai da tongkhe, even pachta buphang tongphano register khaidi, oro form rijak tongo. Ganani range officer o thangdi, range officer o thangdi, you will get all this. No mannai. Aphuru se phataro nwng phal mannai, tajibo Prasad samani. Oro Dharmanagar ni Hussein আমার অফিসেও তো একদিন আইছিল। আমি ভাবলাম, এই লোকটা কে? বলছে, এটা আগার গাছের ব্যবসায়ী। 10 লাখ টাকা bai buphang kaisa paikha, ako 50 lakh taka tabuk rojgar khaini. 1000 buphang tongkhe paikha bwle, ek kani jodi agar kai mankha hwnkhe, nwng ek kani o jodi 1600 buphang wngo hwnkhe to 1000 thangkha. Tei tamo da, tei kichu nai. So ang koinai jotono koboknai, norok agar buphang kaidi, buphang gwnang rok register kaidi, buphang mature wngya sak jora tei norok kintu ahaino ta nasingya. Ebong training ni bebostha khe Rajat bol rahe the कि स्किल होना चाहिए। स्किल के लिए तो हमने इंटरनेशनल अगर tree centre, research centre भी बनाए, cluster also getting developed now. 7000 people, growers, खास तौर से जो प्रोसेस करते हैं, इन लोगों को ट्रेनिंग दिया जाएगा। 7000 borokno chwng training rwnai. So tabuk tei bukhuk song, tini acha Mungia kamini sabo phaikhe kisa nok yak kisa la kisa naina muchung. Thank you so much. Thank you, thank you very much. Mungia kami se bahut sare log aaye. Acha chini Tulashikok range ni, yango Tulashikok, Behalabari, Gopalnagar ni khorok bwswk phaikha yak kisa la. Very nice, very nice. Yango Poddobil, tarpore tamne Boro Moidan, Kalyanpur ni sao phaikha. Fantastic, so nice. So the whole district has been covered. And then mono chwng great success ma tubunai. Any problem in regard to agar buphang kainani registration, any problem, even I am available, you can come to me, no problem. We'll सब मिलके हम लोग करेंगे, joto mili ma khlainai, North East ni range officer rok, beat officer rok phaijak, norok phwrwngna bagwi phaijak, technical session o, technical session से पहले इसका बंदोबस्त, खाने का बंदोबस्त है? क्या क्या खिलाओ? वो है, पैक लंच है। Pack lunch? क्या मतलब, पैक में क्या है? हाँ? फिश है? देखो ये चिकन, अगले बार चिकन मत करो, वो ब्रॉयलर सारे ऊपर है ना? Chwng broiler chaya sanai. Ha? Bini slai wak bahan ni. Fish. Wak bahan is a national food here. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.